Atu bantuk in caan ṭha a kan petu ka Pathian min thangṭha chin ko seh. Tuzaan caan zongah kan unau rual i tonnak te caan ṭha a kan petu zong Pathian a si. Atu ni he kan naupa Aa Ceu a chuah ni a birthday a si tikah vawlei lei ah sui ngun chawva in kan i pe in kan i bei kho lo sihmanhsehlaw Pathian bia sin te tu ah hin lawmhnak bia te hi kan chim khawhmi tu siseh law zeidang vialte nakin Pathian lei thazaang kan i pe kar kan hlan i hiti caan kan hmanmi hi a sunglawi deuh. Salm chung zongah khan Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u sih law i nuam u sih. Malaysia dirhmun kan vun chim ahcun thlarau lei ah ti hawikom he zeitluk in dah biapi atu ni na chuah ni zong dam tein an phanhtertu he Pathian a si. Mah caah cun Malaysia ram ah hin sualnak in a khatmi nuamhnak in a khatmi ram ah hin zei bantuk in dah caan hi na hman ve? Atu ah hin hawikom ṭhalo he i kom hmanh law zeitluk in dah na tlau lai. Asinain thlarau lei ah Pathian a duhmi hna thlarau lei a puitlingmi hna sinah nai pek ahcun nangmah kha zeitluk in dah na thlarau lei na puitlin khawh ve lai. Mah caah cun mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si cang. A nunning hlun kha a lo cang, nun thar tu in khan Bawipa nih pehtlaih ee ti khan a kan ti bantukin na nun na nun Pathian dawtnak taktak na rak theih hlan i vawlei i na tlun len lio ah khan Pathian dawtnak i Pathian lei khamhnak taktak na vun co i Pathian dawtnak na theih ahcun na tin dah te Paul nih a vun ti ṭhan rihmi cu thisen in cawkmi nan si cang caah nan pum hi a lak siter hrimhrim hlah u. Bawipa duhnak ca Bawipa ca tu sunparnak ca hmang u law tiah a kan ti bantukin na chuah ni zong hi kan i lawmhpi bantukin hmailei na kar hlatnak zongah thlarau lei a puitlingmi hna na u le siseh na hawikom hi i komh ding hi biapi tuk caah hmailei a caan na caan a tang rihmi zong hi Bawipa lei ah Bawipa caah sunparnak ca hman i zuam hrimhrim ko law tiah thazaang te pek kan i duhmi siseh tampi kan i lawm.